بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хулгӀалъул бицунеб бакӀалде щун тун, ай росас чӀужу еччай гъолъ данде хисун жоги кьун жий еччаралъухъ гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана лъабго къоялдаса тӀадехун чӀужугун вукӀа яги цогидав чигун вукӀа, чи кӀалъаялъулъ бащизе хӀарамаб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана бегьулеб букӀиналъул рахъалъан, ругъун лъолареб куцалдаги, гьединго би бачӀине гьабулареб куцалдаги, гьумералдаги гореб, гьединго хвеялде чи вачунеб бакӀалдаги гореб, гьеб бакӀалда чӀужуялда кьабизе бегьулин абун, гъолъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъунгутӀи загьирлъиялдалъун. Ай росасул ракӀал тӀад бергьанани кьабиялъ пайда гьабулин абун, ай гъолъул рахъалъан барщи такрарлъичӀонанигицин росас гъолда кьабизе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб росасе мутӀигӀлъиялдасан чӀужу яхъиналдасан кколин абун, гъол руччаби жал нахъе чӀайи, росас жиндирго рокъоре гъол ахӀараб мехалъ, гъой жиндирго хӀалтӀиялда машгъуллъун йигонанигицин, гьей мутӀигӀлъиялдаса яхъулин абун, амма унтиялда рехьаралдалъун гъолъие гӀузру бугонани, яги гъой къадру-къимат тӀадегӀанай чӀужу йигонани, яги кутакалдасан нечарай йигонани, къватӀи яхъун жий гӀадат бихьинчӀей, гьеб мехалъ гъосие жаваб гьабизе чӀужуялда тӀалъуларин абун, гьелъул гӀаксалда гъосда тӀалъулин абун гъолъул рокъогун гъолъие сардар рикьизе. Гьединго нехеца цӀалана чӀужуялъе кьезе кколеб хӀакъ, ай сардалги рикьичӀогун, гъолъул заманги бачӀун хадусан, гъойги рази гьечӀонани, жиндие сардар рикьичӀогун теялда, гьеб мехалъ росас гъолда цӀар тӀамунани, гъов Аллагьасе гӀасилъулин абун цо кӀиго цӀар тӀамунанигицин. Ай, нехеца цӀалана Ибну РуфгӀатица абунин абун, гъолъ гьарунги гьечӀонани, гъосда жинда цӀар тӀамейин абун, гьеб мехалъ дов рос Аллагьасе гӀасилъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في الخلع, хулгӀалъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб, ай чӀужу еччай росас гъолъ данде хисун жоги кьун жий еччаралъухъ, гьелъул бицунеб раздел, бутӀа бугила гьаб. بضم الخاء من الخلع بفتحها وهو النزع، لأن كلا من الزوجين لباس للآخر كما في الآية. Гьеб хулгӀ абураб жо бугила ха хӀарфалда замма уги абун, халгӀ гуро, хулгӀ абун, у хӀарфги абун ха хӀарфалда. Гьеб бугила жиб бахъараб жо, ай хулгӀ абураб жо бугила жиб бахъараб жо, босараб жо, халгӀ абураб рагӀиялдасан хи хӀарфалда фатхӀаги абун, аги абун, халгӀ абун, гьелдасан босараб жо бугила хулгӀ абураб жо. Гьеб халгӀ абураб жо бугила цо жо цо жоялдаса тӀаса бахъи абураб магӀна. Щай хулгӀ халгӀ абураб жоялдасан босараб бугебин абунани, щайгурелъи, росги чӀужуги жал цоцае рукӀиналъе гӀоло ретӀел гӀадинал жал, аяталда жаниб гьединан бугеб гӀадинанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. بسم الله الرحمن الرحيم. «هن لباس لكم وأنتم لباس لهن» абураб аят бугила. Ай, гьел руччаби ругин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда нужее ретӀел гӀадинал чагӀи, гьединго нужги, ай бихьинал, жодор руччабазе ретӀел гӀадинал чагӀи ругила. РетӀел гӀадинал абиялъе магӀна щибин абунани, росги чӀужуги цо босада жал регараб мехалъ цоцазда хурхунел рукӀиналъе гӀоло. Гьединан ретӀел гӀадинал чагӀи рукӀиналъе гӀоло гьелъ бугила хул абураб жо хал, цо жо тӀаса бахъана абураб рагӀиялдасан босараб. Ай хул абунани ретӀел росас бахъараб абураб магӀналда бачӀунила, ай гъосаса гъой чӀужу ятӀалъулелъидал, ай сахӀихӀияб бегьулеб куцалда чӀужу гъодинан хулги абун ячанани, гъолъухъа данде жоги хисун босун, гьеб мехалъ гъой гъосаса ятӀалъула. Амма лъабабго цӀарги тӀамун ячарай чӀужу гӀадинан гореб, гъос гъой цӀидаса магьариги лъун ячине бегьула, гьединан бегьулеб куцалда хулги абун ячанани. Амма лъабабго цӀарги тӀамун ячарай чӀужу цогидасеги ун, гъосги ячан хадусан горонани гъос гъой ячине бегьуларо. Гьеб буго кӀиялдаго гьоркьоб бугеб батӀалъи. وأصله مكروه وقد يستحب كالطلاق. Гъоб хул гьабиялъул аслу, аслуялдасанго гьеб карагьатаб жо бугил. Ай щибниги причинаги гьечӀогун хул гьаби, ай чӀужу ячай гъолъ данде жоги хисун кьун, гьеб карагьатаб жо бугила, жиб шаргӀалда рихунеб жо бугила. Цин-цин гьеб хул гьабизе, ай чӀужуялъухъа данде жоги хисун босун гъой ячазе, гьеб суннатаб букӀунила цӀар тӀамизе суннатаб букӀунеб гӀадинан, аслуялдасан цӀар тӀамизе карагьатабги букӀунеб гӀадинан. Ай хул гьабизе суннатаблъун кида букӀунебин абунани, чӀужуялъ росгун квешаб гӀумру гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ суннатаб букӀунила. Гьеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвала бугеб. ويزيد هذا بندبه لمن حلف بطلاق ثلاث على شيء لا بد له من فعله. Гьаб хул гьаби, ай чӀужуялъухъа данде жоги хисун босун, гъой ячай, гьеб жиб суннатаб букӀиналдалъун цӀикӀкӀунила гъоб цӀар тӀамиялдаса. Гьев чиясе, жив гьеданани, жинца чӀужуялда цӀар тӀамунин абун лъабабго цӀар, гьеб жоялда гъо гьеданани, гъосие чара гьечӀеб жиб гьабиялдасан. Инсанасе чара гьечӀеб жо буго жив кванай. Гъов гьедулев вуго, жив квананани, жинца чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун. Гьелев чиясе суннатаб бугила цӀар тӀамиялдасаги хул гьабизе, ай данде жоги хисун босун чӀужу гьединан ячазе. Гьедулев вуго гъов, Аллагьас хӀаги, дун кваналаро, квананани, дица чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун. Гьединан гьедарав чиясе суннатаб бугила жинца гъоб хул гьабизе, цӀар тӀамиялдасаги суннатаб бугила гьеб. قال شيخنا وفيه نظر لكثرة القائلين بعود الصفة، فالأوجه أنه مباح لذلك لا مندوب. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьагъадинан гьедарав чиясе хул гьабизе суннатаб букӀиналъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугил, бугищ гъодинан хул гьабизе суннатаб яги гьечӀищ? Ай, рос гьеданани, жиндие чара гьечӀеб жо гьабунани, жинца чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун гьеданани, нехеца абуна гъосие гьеб бакӀалда цӀар тӀамиялдасаги цӀикӀкӀун суннатаб бугин абун хул гьабизе. Гьелъулъ, ай, хул гьаби гьеб бакӀалда суннатаб букӀиналъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугила. Щайилан абунани, гӀемер гӀалимзаби ругила жодоца абулел, гъов жиндалъун гьедараб сифат гъосде тӀаде буссунин абун. Дов гьедун вукӀанаха, мисалалъе босун, рос гьедун вукӀана, рокъове жаниве жив лъугьинарин абун лъугьанани, жинца лъабабго цӀар чӀужуялда тӀамунин абун. Гьанже гъодинан рокъове жаниве лъугьиналда цеве гъос чӀужуялдехун хул гьабунани, гъой ячанани, данде жоги хисун босун. Цинги гъов рокъове жаниве лъугьанани, гъосие лъабабго цӀар лъугьунил, лъабабго цӀар тӀамуравлъун гъов вукӀунин абулин гӀемерисел гӀалимзабац. Эхиялъ гьагъаб бакӀалда хул гьаби, ай гъодинан данде жоги хисун босун чӀужу гъодинан ячаялъулъ, суннатаб букӀиналъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугила. Бергьинабураб рагӀи бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гьагъаб бакӀалда хул гьабизе хӀалалаб бугин абун, гъов чиясе, ай жив гьедарав чи жиндие чара гьечӀого гьабизе кколеб жо гьабичӀогун теялда, гьабунани жинца жиндир чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунин абун гьедарав чиясе хул гьабизе, ай данде жоги хисун босун чӀужу яччазе хӀалалаб бугила, суннатаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. وفي شرحي المنهاج والإرشاد له لو منعها نحو نفقة لتختلع منه بمال ففعلت بطل الخلع ووقع رجعيا كما نقله جمع متقدمون عن الشيخ أبي حامد. Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасе жиб кӀиябго бугел, шархӀ абураб жоялъул магӀна ккола шарахӀа, бичӀчӀулараб рагӀиялъе гӀатӀилъи кьуна, баян кьуна абураб магӀна буго. Гьелеб, Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, Иршад абураб тӀехьалъул шархӀалдаги, Зайнуддинил мугӀалимасе жиб бугеб Ибну ХӀажарасе гьениб жаниб бугила, чӀужу росас нахъе чӀвананани нафакъа кьеялдаса, нафакъа кьечӀогун тананани, якъуз хвезавулел руго чӀужу росас, гъолъ гъосдехун хол гьабизе букӀине цо боцӀи кьеялдалъун, ай, жие ччезайизе йикӀине боцӀиги кьун. Цинги чӀужуялъ гъоб хол гьабунани, боцӀи кьун жие ччезаюнани, гьеб хол батӀулаб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Гъолда цо цӀар тӀамураблъунги кколила. Ай, холаби батӀулаблъун кканани, цо цӀар тӀамураблъун кколила чӀужуялда. Амма сахӀихӀаб, ай бегьулеб куцалда хол бугонани, чӀужу гъосаса ятӀалъула, цӀие магьари лъун горонани гъос гъой ячин бегьула нахъе. Гьаб бакӀалда хол батӀуллъараб мехалъ, ай хвараб мехалъ, чӀужуялда цо цӀар тӀамураблъун кколела. Гьединан абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас. Гьединан босараб гӀадинанила цере арал гӀалимзабазул жамагӀаталъ Абу ХӀамид абулев шайихасдасан, ай, чӀужу нахъе чӀвананани нафакъа кьеялдаса росас, гъолъ гъосдехун хол гьабизе букӀине, жий боцӀиги кьун еччазе йикӀине, гъолъ гъоб хол гьабунанани, гьеб хол батӀулаб букӀунин абун босанила Абу ХӀамид абулев шайихасдасан цере арал гӀалимзабазул жамагӀаталъ. أو لا بقصد ذلك وقع بائنا. Гьанже чӀужу нахъе чӀвананани росас нафакъа кьеялда релълъаралдаса, гъодинаб къасдги гьабичӀогун, ай, гъолъ гъосдехун хол гьабиялъул къасдалда гореб, цогидаб къасдалда, мисалалъе босун. Гьеб мехалъ гъой еччай кколела баинияб еччайлъун, ай, цо цӀар тӀамилъун гореб, ятӀалъилъун кколела гъоб, гьитӀинаб ятӀалъи жинде абулеб. Гьеб мехалъ гъос гъой цӀие магьариги лъун гуронани нахъе ячин бегьуларо. Гьединан букӀунила гъодинаб къасд гьабичӀого нафакъа кьеялдаса чӀужу нахъе чӀвананани, цинги чӀужуялъ хол гьабунани, ай, боцӀиги кьун жий еччазаюнани, гъодинан ятӀалъулела, гьитӀинаб ятӀалъи жинда абулеб. Гьаниб гъоб лъабабго цӀарги тӀамун еччараб гӀадинаб ятӀалъи гореб, хол гьабиялдалъун ятӀалъи букӀуна росгун, гъос гъой цӀие магьари лъун гуронани нахъе ячине бегьуларо, цогидав чияс гъой росас ине кколаро, хол гьабун гьединан еччанани. وعليه يحمل ما نقله الشيخان عنه أنه يصح ويأثم بفعله في الحالين وإن تحقق زناها، لكن لا يكره الخلع حينئذ. Гьагъаб нехеца абураб жоялде бачунила, ай нехеца гьабсагӀат цӀалана, чӀужуялъ хол гьабиялъул къасдалда гореб, чӀужу росас нахъе чӀванани нафакъа кьеялда релълъаралдаса, цинги чӀужуялъ жий еччазаюнани хол гьабун, ай боцӀиги кьун, гьеб мехалъ нехеца абуна гьитӀинаб ятӀалъиялъ росгун гъой ятӀалъулин абун. Гьеле гьеб гьитӀинаб ятӀалъиялъ ятӀалъулин абураб жоялде бачунила гьеб жо, имам Нававиясги, имам РафигӀиясги жиб бицараб дов Абу ХӀамид абулев шайихасдасан. КӀиго жо бицун бугела гъосдасан. Цо бицун бугела, росас чӀужу нахъе чӀвананани, гъой чӀужуялъ хол гьабизе букӀине, еччазайизе йикӀине жий боцӀиги кьун гъолъ гьабунани гъоб, гъоб хол батӀуллъулин абун, цо цӀарги кколин абун. Цоги бугела гъосдасан бицун имаму Нававиясги РафигӀиясги гъоб хол бегьулин абун. Гьанже гьеб бегьулин абураб хол, ай, чӀужу еччай боцӀиги босун, гъодинан гъолъ гьабунанани, ай, росас гъой нахъе чӀвараб мехалъ нафакъа кьеялдаса гъолъ хол гьабунанани, гьединан гьелде, ай, гъос къасд гьабичӀонанани, чӀужуялъ хол гьабиялде къасд гьабичӀонанани абураб жоялде бачунила гъосасан босараб жо, ай, гъос абулеб буго, Абу ХӀамид абулев шайихас, гъоб хвел бегьулин абун, гъов рос мунагьалъукьеги кколин абун кӀиябго хӀалалда, ай гъос гъов чӀужу нафакъа кьеялдаса нахъе чӀвананани, рос мунагьалъукье кколел, батӀа гьечӀо, гъодинаб гъой нахъе чӀваялдалъун нафакъа кьеялдаса хул гьабизе абун къасд гьабичӀогун букӀа, гьабун букӀа, батӀа гьечӀила, гьеб кӀиябго хӀалалда рос мунагьалъукье кколела жинца чӀужу нафакъа кьеялдаса нахъе чӀваялдалъун. Гъолъул рахъалъан зина гьабун букӀин хӀакълъананигицин росасе. Ай рос мунагьалъукье кколела гъодинан чӀужу нахъе чӀваялдалъун. Къасд гьабун букӀа гъолъ хул гьабизе абун росас яги букӀунги батӀа гьечӀо, гъолъул рахъалъан зина гьабун букӀин хӀакъаб куцалдалъан бугонанигицин рос, гъодинан гъой нахъ чӀваялдалъун мунагьалъукье кколела. Кинеги зина чӀужуялъ гьабун букӀин росасе хӀакълъанани, гьеб мехалъ росасе хул гьабизе, ай гъолъухъа боцӀиги босун гъой еччазе карагьатаб гьечӀила. الخلع شرعا فرقة بعوض كميتة مقصود من زوجة أو غيرها راجع لزوج أو سيده. Гьанже гъоб хул абураб жо, шаргӀалда гьелъул магӀна бугела, росги чӀужуги цоцадаса ратӀалъи, данде хисун жоги кьун. Мисалалъе босун, хвараб жоялда рехун, хвараб жо кьунанигицин, хул батӀулаб бугонанигицин гъой ратӀалъулебхидал, нехеца абухъего, цо цӀар кколебхидал, гьединго гъоб хисун кьолеб жоги жиб къасдлъун бугеб, ай мурадлъун бугеб, чӀужуялъул рахъалъан жиб хисун босун кьолеб жо жиб букӀунеб яги гьей гурей чиясдасан жиб кьолеб, амма гъоб хисун кьолеб жоги росасде жиб буссунеб, росасде унеб яги росасул рос лагъ вукӀун гъосул сайидасде жиб унеб. Гьединаб жо кколела хул абураб жо, ай росги чӀужуги ратӀалъи, данде хисун жоги кьун, гьеб хисун кьолеб жоги къасдлъун жиб бугеб, хисун кьолеб жоги жиб кьолеб чӀужуялъул рахъалъан яги цогидав чиясул рахъалъан. Гъоб хисун кьолеб жоги жиб буссунеб росасе яги рос лагъ вукӀун гъосул сайидасде жиб буссунеб. Гьеб бугела хул абураб жо шаргӀалда. بلفظ طلاق أو خلع أو مفاداة. Гъодинай чӀужуги росги ратӀалъи бугела данде хисун жоги кьун, цӀар тӀамиялъул рагӀиялдалъун яги хул абураб рагӀиялдалъун яги эркенаялъул рагӀиялдалъун. Дица мун эркенаюнин абулеб буго росас чӀужуялде, дуца данде 1000 гъурущ кьеялдалъунин абун. Яги хул абуна дица дудехун, дуца 1000 гъурущ кьеялдалъун, яги дица дуда цӀар тӀамуна, дуца 1000 гъурущ кьеялдалъун, гьединаб рагӀиялдалъун. ولو كان الخلع في رجعية لأنها كالزوجة في كثير من الأحكام. Гъоб хул аби жиб бугонанигицин, шаргӀалда хул абураб жо бугела гьагъадинаб куцалда росги чӀужуги ратӀалъи. Гьеб хул аби жиб бугонанигицин цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужуялъулъ. Гъолъулъ гьабиз бегьулелеб. Щегорехи гъой цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу, жеги чӀужу гӀадинай чӀужу йигила гӀемерисел хӀукмабазулъ. Мисалалъе босун, цо кӀиго цӀар тӀамурай чӀужуялда цоги цӀар тӀамизе бегьулебхидал росас. Гьединго гъой хвананани, росас гъолъул ирс босулеб букӀиналъе гӀоло гӀемерисел гьединал хӀукмабазулъ жеги чӀужу гӀадинай гъой йикӀиналъе гӀоло, шаргӀалда ратӀалъи бугела хул абураб жо данде хисун жоги кьун, росасе жиб гьеб хисун кьолеб жоги буссунеб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гьеб хулалдаса рикӀкӀалъизеги, гьединго цӀар тӀамиялдаса рикӀкӀалъизеги, щибниги гӀузруги гьечӀогун, щегорехи гьеб карагьатаб бугебхидал щибниги причинаги гьечӀогун. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.